Oke, Mermisa, ini mancing di belakang rumah. Spot ikan tawes. Belum ada sambaran sama sekali, Lur. Agak susah ini, Lur. Habis banjir. Itu mancing udang, pelampung hitam hijau. Boncos kayaknya Mermisa. Nggak ada sambaran sama sekali. Ada pergerakan Mermisa. Telat Mermisa, maaf. Ini dapat Mermisa. Lele Tiongkok, pemirsa. Ternyata habis Mermisa makannya. Yang nyambar ikannya kecil-kecil. Delok ember itu. Pangan enggak?
Ikannya kecil-kecil. Saya dapat 2, dapat 1 itu. Gak ada sambaran lagi, Lur. Wah, pemirsa. Cuy, pemirsa. Dapat cuyu. Dua cuy, pemirsa. Sepi, Lur. Saya nggak dapat Lur. Gimana ini? Telat lagi, pemirsa.